Ibá Vision News. Aijja 14 tarík February 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thailandor mazé 19,000 lóti dec félai aizar goi de ine táiballa ijazot mager. Bicí icca Rohingya zine zulum bordac gorí nofarí decótti neli zargói buli Thailandor oficiale hoiyé. Rohingya uggúa nizor decór koum zibáre zulum nafrat hótom gorí tarár hók wapes di mamlare hál gorí félaiballa Human Rights Watch Deputy Asia Director ye Bormar hókumotoré hoiyé. Decór mazé fózat óiye de yíanolla bicí icca decóttar Rohingya ókkol begór óigiyoi. Mistar Quintana ye kempot zai Rohingya ókkolottí sual juwab goijjé. Ek juwabor mazé yá kempot táke de Rohingya ókkol mehfúz nái, taráre ekkán hefazoti zagar mazé raká zouk buli kempor Rohingya ókkole hoiyé. Thailandot gairkanuni bidecítta hás gorí Rohingya ókkolore toitta táiballa zaga diya giyé, lekin tarár baf, bái, maa, bóinor honó hóbor nái, zinolla tarár nofsor bigiri zargói. Hoijja fázat ókkol ór, ínottí baáre nelaiballa International Committee of Red Cross, United Nations Children Fund, UN Refugee Agency tará miliyéne kucíc gorér. Hitler haiye hai milai ehón gura gura masum fuaindóre nicána bana zar. Hazir bilot ze sairgúa fuaindóre zogorai diyé, ínor zimma mar uore di ehón bon gorí raikké. Bormaye arekbar komzur ókkolore cíkar gorí fozzator elamot dahár buli hóboror zoriya ekkáne hoiyé. Arkan Mimbiya Lamace farat de Nagara farattí Rohingya háñtzon kúrak tuaiballa masór but loiyéne zadde ére Poktor Ratai ruare durot Moge dóri nizaiyégói. Ekzon dagi faijje, taréyo fulice ai dóri nizaiyégói. Baki sózonoré mari félaiyé buli antas gora zar. Fransor president François Hollande loi ar hodún nomainda de tijarotor lidar hodún billion dollar nuclear de Rafale fighter jetor dilor babote Indiyat foóñicce. American Airlines de US Airways mili uggúa dhoóñr US airline banai sabit gorér American ókkol diwalittí neli faribálla, yián hóboror ekkán zoriyaye hoiyé. Uggúa hoiccá fua Hussein Al Jaziri 16 bosóijja Bahrainot dusúribar dimokresir hortalor mazé mori giyégói buli zimmadar ekzone hoiyé. Japanot zibá tijarotor faida dehá zar buli abas aiyér, lekin ehón dhor dhorár buli Chief Government Spokesman Yoshihide Sugaye hoiyé. Kolombiyar armiye FARC-r bagi háñtzon mari félaiyé, fañszon zokomi goijjé buli armiye statement diyé. Iín óiye de Ar Visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.